Ano data? Sergeant? Dansa? Sige. Mayroon dito. Ang nagtira. Ang dagan-dagan. Tingnan ka katawa dahil ipan dati ditong kapilya yung pag napamanlo na dato man digit sumarsaro no siguro mas mapasipat mo siguro kay dati kapilya tayo. Kada kayo ipanangipayo, tulong kaay nanang mo nga sentro poon si Opan. Yapo Diyos, mang tarabay, suwag sumukal may sa kayo. Ang muronan na kada kayo, anang ipaay, hindi kayo tulong. Itultuloy mo, dating nga programa, tani ako Diyos, iti, mang tarabay kada kayo, kasamit iti pamilyang, ken kasamit kada iti, sumuksuporta iti dating nga programa, sir, daktulaw na nga, pagyamanan mi, dating nga, impaay mo kada kami, nga lumantay na bayag idin nga, kalkalag kagumang nunay. Nunay, kakabsat nga, dating nga, ato digiti matultulungan ni babaeng iti inawat ni kiniapo Diyos nga parparabor. Kinakurapan ni iti daytoy nga pamatik. Hami nga mapagplasta daytoy nga kapilyan. Pagyamyamanan mi unay king kati ado. Tejay nga naparagsak na kami, naparagsak mo pa iti may sa nga apo. At adun to ti sumat na dagito kat niya po Diyos ti mangiturong kada kayo iti dalan. Pinagtultuloy kayo iti daytoy nga programa niyo taado digiti matultulungan kat naragsak kami launay iti puon iti ubas iti Sitio Toledo tayjay nga da kami iti nakaraman iti ayat tulong nagpaay kada kayo. Kat adun to ti sukat na dagitoy. Bubukel ang pamilya ti Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada ang masarakan iti Sitio Toledo, Barangay 17, Barcelona, Solsona, Ilocos Norte na palaus-unay ti ingkam a panagyaman ti programa ti linglingay ken katkatawa ket sapay kumatag tultuloy daytoy a programa yu tapno dadultupay ti ingkay a matulungan manen Diyos unay ti agmina. Agyaman kami unay ti programa ti linglingay ken katkatawa.